Iḍ d wass yid-s-ya, medden ugin ad frun. Win qqaren tidet irga, ɣas laẓ i umeɣbun. Ass-a yewweḍ ar tesga, ulawen fell-ay ssrun. Ass-a yewweḍ ar tesga, ulawen fell-ay ssrun. I melmi ara d-yali wass, yak ur d-irenna ara yiḍ, ass ur d-irenna ara yiḍ. I melmi ara d-yali wass, ur ɣeṭṭen ara wiyiḍ, ur ɣeṭṭen ara wiyiḍ. Melmi ara zedmeɣ i tuɣmas, ur yettruẓ ara usemmiḍ. Ma ẓẓay wawal, xedmeɣ i tuɣmas, ur yettruẓ ara usemmiḍ. Ma ẓẓay wawal afessas, ass-nni. Lezzayer lɛaṣima. Aṭas n ccɣel. Ad ḥebsen-iyi. Wallah, yeẓra belli ruḥ ar berra. Ruḥen-as lekwaɣeḍ. L'anniversaire, tban-d weḥd-s, dɣa fiti-tt weḥd-s imeṭṭawen, la musique. Nruḥ ara ḥekkaɣ ur tettruḥu. La faute-nwen. Isaya i d-yettɛemmiren. Par rapport à waki, ḥaṣel. Il y a un truc à Mourad pour faire les titres et tout. Il y a un truc. Ça doit exister. Yella dagi u atan deg uxxam. La notice. Ǧǧiɣ deg uxxam. C'est un truc. Yecɛel unafag-agi. Yeḥma. Yeḥma ugadeɣ. La télévision. Acu-t wagi, d afus n Murad wagi neɣ yella? Ah oui. Lḥeqqa le son ilaq à zéro. Anda-tt la commande-nni? Akka, akka, ilaq ad d-taẓ ciṭṭaḥ. Non, ok. Akkagi, très bien, bon, ça va. Anga-tt la télécommande-nni, isem-is? Tt-id-qelbeɣ. Yella win atagi. Ad dewwer akk tilivizyu-agi, kamu. Rǧu. Elle est sur la rue-agi. Mais de l'autre côté, nekcem-d akken, akken. Donc, ar lǧiha akkin-a. Waḥed 50 mètres sur la gauche, akkin. Ad ruḥeɣ, ad ffɣeɣ akka sur la gauche, tout d'abord. D'accord. Ɣef trottoir akkin. Ah, akkin ad zegreɣ i ubrid-iw. Kcem ad tezger. Ruḥ akkagi, une fois twalaḍ tezger abrid, tekka-s kan la télécommande, neɣ la réparation. Ihwa-yi-d la télécommande. Amonton-nni. Muqel amonton-nni, muqel lǧib n umonton, truḥ tisura. La chambre, le salon. Tura ki s-tefka, ma ddmeḍ-d kulci, wa, ma d tamaẓẓa-k ziɣ. Ddmeḍ-d tisura, hada tmaẓẓa.